sithini story sakho mfowethu balisa sithini story sakho dadewethu balisa sithini story sakho dadewethu balisa sithini story sakho sithini story sakho Nozaka sithini story sakho izanazo sithini story sakho Nozaka sithini story sakho izanazo sithini story sakho Madala kunjani? Siyaphila bhuti. Akhondo zimba man. Thechunca nje. Yes. Uveza inyawo ke lo phambi kwakho. Insizwa ngaphela bode. Kutolo langamandla umchengu wabhanekazi. Ndihlala lapha ke kweligaba sikulo. Ma ke vese singayisanga kude. Asizokwazi ugabatela. Make siqale ezincambini kwi-roots. Kubani uveza inyawo? Before siye kulento sidibene ngayo namhlanje kubani uveza inyawo? And uveza inyawo bekusekwathini azabe uveza inyawo? Make siqale apho namhlanje. Uveza inyawo njengoba ndiyaqonda ba inoba divese ndamde ngokuthetha kodwa uveza inyawo ngusibongiseni wakamafa ngutolo Umafa lo wakaphavuma. Hayi kaloku kwezifani sibiza odamkhulu bethu nogogo bethu ngokuthola ukuthi ifani ziyafana kodwa isibongo asisinyaka. Okay. Bhuti ifani ngumafa ke ndizalwa kulalali ke kuthiwa kwagebane elibode nguveza inyawo ke lowo ukuze kuzofika eligama ke lithi veza inyawo lisuka kwinto zomculo. Okay. Manti lisuke emxhensweni mandibengo lohlobo lisuka kwinto zokuxhenza andivele ndiqale ngokuxhenza kwimixhenzi yasemakhaya. Okay. Ndabuya ndaligida ngoma kumculo ngathi noko sowukuzingana noko eliphakathi eselivelile ebantwini ndaligida ngoma ndabuya ke ngokuna ndazoba ngumculi. Okay. So uveza inyawo ke uqalini uyenza lento like uvuke ekseni wathatha igita wadlala ngoba man no nginguveza inyawo man I can do this okanye kukhona umuntu ombonileba lo uyendlalela man lo muntu ndinganguveza inyawo ngomso and okwesithathu mithathu lemizibuzo why you choose eligama lika veza inyawo ndizove ndiyibophe ngebande linye. Okay. Akuvelanga kwavele kwathi qhi senguveza inyawo uyazi kukhona le ndawo ithi xa uhamba nabantu abaya kwicala elingathi liphucukile nengathi liphilile bomini. Good. Xa ungumuntu okwazi ukuzibona into ukohlula ubona into eziright nezirong uyakwazi ukhetha. Ndaye ndalibona licala lomculo lingathi licala liright kum necala ebendiqonda bandifutula ndiphila ndirhalela ukuba ngaba ngade ndifikelele kulo. So kuze kwazi ofikela engona ke kude sekube lapha ndilandele likhono ndalifumana. Good but so masimiye kumdala sizabuya siye ngaye uqale nini uthi yabona ngoku ndiyazincama ngoku make ndibe nguveza inyawo make ndikhuphe lento ilapha kum like ndivisa abantu ba mhlawumbe isingle yakho okanye sifuna la nyaka oqale ngawo. Oh okay. Nakubeni umuntu bekudala edonsa elandela becule esithini kodwa uqala ngoba nguveza inyawo nami ndizibona banami ndiyakwazi ungena e-studio ndiyakwazi ukuzenza izinto zenzeke zifikelele ebantwini. Iqale ngo2018. Okay, udala mase. Kwango2018 kwango-April ngo2018 qala kwami ke ndangena e-studio ke ngo-April ngo2018 yaphuma into futhi kwango-April 2018 dabe ndiyayilontsha futhi kwango2018 kodwa ukuyilontsha kwami ndilontshe emakhaya. Okay. Andiyilontshelanga ngapha eKapa. Ndilontshelwe emakhaya ndafike ndayiqhelela inkomo ekhaya
ebani ndayenzela nje ukubana yona ngiveze inyawo kayiqala inkomo esidle ngazi izinto imaka futhi ngaqhawula ikhona ivideo yakho bengena isearcha on YouTube. I think you know lesithetha ngayo yasemakhaya cause kuse ngathi sisici man something like that yabo kusekhaya ke apho mhlambi that was your first video ne ivideo yami yokuqala yayinge-20 kwange-28 kaDisemba 2018 after ukhuphe wena ngo March nikhuphe ngoMarch ndalontsha ngoDisemba. okay yabo bande kulandela ndandisenza lanto kuthiwa kuthi njengasiphila ndifuna ukubuyela umva kancinci njengasiphila sinezifane sinazo umzekelo ndingumafa mnifani yami okay uthola ukuthi ngona sibiza amagama wabantu abadala basemakhayeni ethu abangasekhoyo ngoku nantoni esiyenzayo mina ndinebelief ndim lo nebelief andithi wonke umuntu kufuneka believe kulona ndinala nkolo ithi njengasiphila kumele ezinye izinto sizibike emadlozini. Ndandisenza la nto ke ngoku yayibangela uba ndiyofika ekhaya ndiyiqhelele lento lenza ukuthi nabantu abadala bayazi bana ikhonto endiyenza lo hlobo bandibona xa isiginci kahle kalo mntana kwenzekani ngaye bengazi. Now ke ngoku ithi lento after uvezinyawo ekhuphe icocwe lakhe lokuqala okanye isingle lakhe yokuqala ngalanyaka wadedela ivideo ikhona ku YouTube siyibonile asingabanye abangayiboni bethu na ke senibaleke nojonga uvezinyawo nomjonga ngoku nibale novezi nibone the original vezinyawo pha la video yokuqala hey ngathi mdawutha kwamna kodwa sikho apho so inenzekayo ngoku ubusanda release i-album I think last year bekulonyaka ophelileyo ngo-October. Okay. Ibi album ibine i-title yayo ibisithi ndifuna uyiphazamisa ngoba inengoma endicinga bana zona ziloko zisemlonyeni soko zisemlonyeni ithi imali title ya album ithi imali kambe ke iyatholakala kumakhasi afana nabo YouTube Spotify liya album besithetha ngayo yesithi abazali yayinengoma enevideo ethi abazali bam yaya ngo-2018 ke leyo le i-album le etholakalayo online ibiya ngo-2025 so ndifuna ukuthi ke ngokuna ke ndizama ukubuyela back ke ngokulandawo ibisithi kulando ibisithi ezinto zonke zivele zafika mhlambe zaqala ngexesha elinye yonke into inexesha layo njengoba besikhulu sifudula siyama imixhasa semakhaya siba ngamagita ngoma sisithini lanto yayilubizo sasizama ulisabela ewe ngela xesha kodwa ke kunendlela esiwasabela ngayo ubizo lufika ngendlela yalo nawe ulisabela ngendlela elifike ngayo kuwe asivele sithi sonke nje ukuthi uzovuka ngumculo ngenye imini uyakwazi uba uzixelela into bani ebomini ndifuna ukuphila ngolhlobo kodwa izinto zingabi ngolhlobo wena ufuna ngalo ingawo namhlanje sesinovezi-nyawo eligama likavezi-nyawo livele pha emxhentsweni which is apha kanene vezi-nyawo ubhayise wena masi kuno kumasikhandle kuno ngokwazi kwami kuno Shaman kunomzansi ikhona lesithandile belayo beke imfene ikhona suppose bandazi 4 khona le yebra into kana le kabheka umuzi ikataliya manje baba apho ikataliya so wena out of zoke ezidanduka you choose ba mawuthathe imfene is because of yasemampondweni or it's because of wena ufile ngaphakathi ba sayithatha imfene nganisebenzela okanye ndiyithatha imfene because ndiyithanda why ungathathanga mna ndizoyivela ngolhlobo le ndinebelief okanye ndinenkolo ethi akho mculo wendawo ethile qha kuyaxhomekeka into bana wena uthande ukusebenzisa luphi uhlobo lomculo ngoba ikakhulukazi ndizoyivela ngolhlobo kwelicala lithi ikakhulukazi imfene ingumculo osemampondweni osikhule uculwa
emampondweni kodwa ingengomculo ongowamampondo qha lanto ukuthola ukuthi indlela enikhula izinto sesenziwa ngayo nani nibelieve kuyo kube ngathi into yalapho kanti ibingeyonto yalapha iphele iba yalapha ke ngoku qhaye ngoku apho ndiyakhona ndiye kutheneni njenganicula mna andinahlobo lomculo ukuthi mhlawumbe kanye mna ndiziculile imfene kodwa ke ngiqale ndangena ngokwemfene emculweni kodwa kwathi ke ngoku kwamaxesha ehamba sizama ukutshintsha nendlela yestyle somculo sizama ukungenelela kwenza kuba umculo ingabi ngowa semampondweni ibe ngowabantu bonke ngoba andizoculela abantu bakuthi kodwa umculo andizothengisela bona kuphela ngoba umculo uzothewa ngabantu abaninzi inengoma zawumanyelwa luhlobo lonke lomuntu okhoyo so yilanto kufuneka nakasiculayo ke ngoku sikwazi ukufitha kubantu bonke noba umuntu uzothanda ingoma ibenye emculweni wakho as long ikwazile ukufika naye ezindlebeni zakhe ayithanda make bawuvese into enzekileyo i-album yakho online le ugqibo yithetela siyeke le yakudala sithethe ngale ugqibo yithetela la this year if I'm not mistaken this last year yeah online then ke ngoku ayisaqhuba kahle kumakhasi onxibelelwano is fine umbuzo wami uyi-1 ke ngoba ndiye kulanda uthi umculo wakho awenzeli umuntu oyi-1 wenzela everyone so awungeke unotice noba ndim okay wayilisten phaya wanyuse views and stuff okay uthi ke ngombuzo wami nawo njeba ke ngoku ubhase kwemfene nedancer zakho and can ngibukela futhi Cape Town can ngibukela ivideo zakho CPUT can ngibukela ivideo zakho pha hayi nenze kakhulu futhi ngikhe sebenza nawe futhi ku music video othi umndawo I think dilibele lesibini kodwa umndawo bengisebenza nayo ngiyakhumbula umndawo negama ithi imali yes so uvezi ke ngoku from now on ba release album yesibini yesibini so album esizabalasela kodwa ke zikhona ezingezinye ezithene nathi kase zifikayo noma anazi sezindlebeni zabantu esiya mamntakothi fumbuzo le1 zingapi album zakho zizonke zine album okay ibamba apha zine so eziye abantu eziyi2 zimbini eziziye abantu so eziziyi2 buzirekhode dandirekodile dandikhuphe imali qha ke azahambe la ndawo ka uyibona into ba noko iphume ihlaza awuzikwazi isebantwini bazongakwazi ukuyiginya abantu zikhona into efuna uzihluze ukubize ngenasizi yazi serious like uyikhupha njani into yomuntu ihlaza okay guys imamela before siqhubeka noVesi Nyawo imibuzo nje 11 then siqhubekeke ngoku ne komntu nombuzo because ndihle noVesi Nyawo yo izandla ezingaka yo ukutarget futhi ukutarget okay ngulwa aseve umbuzo wakho uthini okay molweni estudio ngoVesi Nyawo umbuzo wami ungqalo ekubeni yonke iartist mos inayo umuntu oxangena ku-industry ibukele kuye ithi yabona one day ndifuna uba ndifana nobani ndifuna ubuza apha kumkhulu wake yena apha ku-industry yena kuba no-inspireyo ndizoyiphela ngohlobo lithi ekukhuleni kwami njengoba sikhula sihamba imixhenso imfene ndandiqale kulanto ke kuthiwa kwakudlalwa uMasinga mhlawumbe uzongawazi kwena uMasinga sasidlala uMasinga khona lanto kuthiwa ngumasengwane sasiyenza ngetoti yokutya komntana siyifaka umzuthi xa uyitsalayo ufike ngala sound imavesi abanye badlala amakhulu le ikhona le mhlawumbe senze ngohlobo esifanayo ne mhlawumbe sasiyenza thina siyikhwele ufake umtshapha uhambe ngayo like sithi lihashe uthetha ngathi umasengwane sasiyenza ngomzi uthi xa itsalayo ithi ndona uhathi into ubuhathi kahle uthi xa itsalayo ithi so babethi guba abanye kudlalwe ngomsa so sasithi indlami ke ngoloxesha wena uzophuma kulapho ke ngokuna ke uthola ukuthi sikhula ke ngokuna ke sisenze ezazinto zasekuhlaleni kwaya ngokukhula kwakhona obhuti
hamba imfene kakhulu sasithi nguubheke emampondweni behamba imfene kakhulu bathi bese libode bakonqeleni baphiphi so ngubhuti wayesondele kum kakhulu lo ndithi qombe ndiyahalela ukusina njengalo bhuti unisina kamnandi manje lo bhuti lokho xa ndihleli pha kanti isivalele ndipractice ngakhala into ndicinga ingoma ndicinga ngengoma mhlawumbe so bhuti sala lemsuku kodwa compare ehlobo besike sahlangana ngalo mina nawe zanda kubona usina kodwa ino esenhliziyweni lento yokusina kwakho because ngabafana bakho na because nodinsaza I think zi3 yenzaziyo ngabafana bayi2 nalo mntana intombazana umncinanana hayi zanda kubona ukusina uyangena kwe stage ibamba igitha yaqobisa le hayi zanda kubona usina esenhliziyweni uyayazi ngakubetha ngemlonyeni abekhuleni kunezinto zenzayo usakhula uthi ka umdala uthola ukuthi ngoku awusakwazi ukufikelela kwela hlobo ubukade usenza ngalo ngoku busemtsha okay bendimncinci kakhulu kwi group ekuthiwa ithembisa lo group isekhona ngoku ibanjwe ndim ngo ndime ndithi xa kuthiwa kukhona lonto kufuneka yenziwe ndithenga uniform ndithenga into seyixhomeke kum kodwa ababhuti babeyilida ngela xesha basekhona noxa sebadala ngoku okay ngoku bendikhule ndisina phayana kuba uyokhumbula kakuhle khona icwecwe lalisithi lalikutshwa ngutata uNjemboqo elalithi Sigila Mkhuba linengoma ethi Nyakaza Driver lo CD yaye yolontshwa engqeleni kwilale ekuthiwa kusemdumazulu kulosisi Nontombi sasikhuphisana ke ne4x4 ngobe badala kobhuti be4x4 sakhuphisana nayo lo sasiphanga ukulontshwa la CD ndimncinci ndisina phayana noxa ke bengekho mncinci kangako kodwa bendimncinci kubantu endandisina nabo okay delete group yami kodwa ndimncinci kuba abantu endisina nabo senthi ukuthi lento yokusina isuka kude nalapha eKapa ke abantu abaninzi bandaze ngokusina leka Vezinyawo ivele emva kodwa ke ndivele ngokusina bokhumbula kakuhle bakhona abantu abakhumbula kahle abafana noBhuti Tornado bendike ndiyosina pha ndiyama no Sankwane mani xoleni sala phasi you mean Vezinyawo bukho wasina pha kuTornado uTornado kahle oh lekhehle eliya ayifuna ukuguga qala buko wasina pha kuTornado because can have a story abenzukweni uDida Bathakathi chuma mna ndibe surprised xa uDida Bathakathi all along ebeyidance kaTornado hayi like how technology no ndoyivela ngolhlobo luthi nandike ndakhona apha emculweni abobhuti Tornado ngobhuti esifikele kube emculweni becula kukudala futhi baba sendimeni okay so bekudla ngothi ke ngela xesha ke ziyake izinto ngokuba sezi advance ngoku abantu sebengafuni ukuye ebantwini nomculo wabo ela xesha bekuthengiswa ama CD kufuneka uhambe uye erenkini ukuze kuthenge umculo wakho okay ume pha ukhalisa izipika kufika becula uculo kube mnandi abantu bazongqingela kugcwale kube ilonto kufangayo ukuphila ngoko yengoku izinto ngoku sezi advance ngoba abantu sebethengisa online so Bhuti Tornado nikwaze ukudibana nabo ngolo hlobo nabanye ke abaninzi nakubenzi ngenoba khankanya bonke abantu abafana noBhuti Manzi Amdaka nabanga abantu esifikele kube emculweni singamagida ngoma thina saphela singenela apha emculweni ke because kuba apha emculweni ixesha elininzi uyuthi mhlawumbe ngaye njengofika emculweni uzama ukujonga ba lento indityayo ingaba bakweliphi icala abantu abaphila ngolhlobo nami nalento indityayo uzama ukusondela kubo so iyona nto endisondeze kubantu abaculayo ke leyo okay umbuzo wesibini ngoku mase uhoye uthi unombuzo wesibini maka sijonga ba ithindi yakho manibulise ngaphakathi ndithemba ba wonke umuntu ophilile umbuzo wami kuwe bhuti omkhulu umnye ngoba ingoma ingaba mhlawumbe umzekelo uvuka nayo phansi okanye mhlawumbe uyayiphupha okanye uyayibhala okanye mhlawumbe umzekelo because kukho lanto yokucompose bayezinye athi zikholelwa kucompose ezinye mhlawumbe umzekelo zikholelwa kwinto ba sivuke nengoma phansi so mhlawumbe umzekelo njengoba wawuligida ngoma eqaleni
then ke ngiyintoni le yakhuthaza kangaka into yoba mhlawumbe umzekelo ube kanti uyaartist kunamhlanje ingaba mhlawumbe umzekelo uye iartist mhlawumbe umzekelo ezibhalayo okanye mhlawumbe ezivuka nengoma phansi ingaba mhlawumbe umzekelo wenza ngolophu uhlobo inkosi kakhulu asibonge dafaya futhi ilava kuyo yonke lento ebhuti ngizoyishwangathela good ngizoyishwangathela ukhona lanto ebengike ndayikhankanya ndathi yazi Koliciko kunezinto okufuneka uthi ka uzijonga uzibone ngamehlo obuciko kunezinto ofuneka uzibone ngamehlo wa general nje wesintu nje mina ingoma ayonto endivuka nayo phansi kodwa iyinto endivuka nayo phansi lenza umzekelo kunengoma ekwi-album ethi ndifikelwe ngabantu abadala ethongweni bathi andivuma idlozi okay lo ngoma ibhalwe idlozi kule album ka2025 kunengoma ethi umndawo ethi mina ngumndawo ndothwasela olwandle iqhubeka ithi ivumeni mathonga kithi ngoba nami ndiyalivuma idlozi so izingoma endithi nibanilele ezo ezihlala zihlele engqondweni yami kuzingoma endandivuke nazo phansi okay ndiziphiwa ngabantu abadala basekhaya kodwa ndiphinde ndibuye ndithi kuyenzeka ukuthi kanti ingoma uninzi lwengoma akuzongoma engabe ndivuke nazo phansi zingoma ezinye ndizibhalile zingoma ezinye ndithi ngokubona isiganeko sento eyenzekayo ndisike ndicinge ngayo ndiqhubekeke ndiyenza ingoma leyo nto ngokukhalimela ke kwezinto ezenzekayo ezirongo ezenziwayo nezinto ezinhle ezenziwayo uzama uzikhuthaza ezinye azikhalima kuyaxhomekeka ubuciko bakho ba ubuveza ngolophu uhlobo engomeni okay mina ndingumuntu ke othi xa kufike lonto ndiyijonga ba inoba mhlambi ingafitha kweliphi icala so ngelipheleleyo ndingumuntu nje onengoma nje ifike mhlambi iyafika ingoma usendleleni iyafika ingoma ulele akudingeki kuba mandilala ukuze ndivuke nengoma angadingeki kuba mandivuke ukuze ndibe nengoma ndibone isiganeko ingoma iyazifikela nje ngendlela efike ngayo ndiqhubekeke nayo masenze kanje guys namhlanje besinovezinyawo Vezinyawo umculo kaMasikhande ubhese kakhulu kwimfene so into enzekayo xa support uMvezinyawo kumakhasi onxibelelana kuVezinyawo ayikho enye into Facebook wakhe WhatsApp wakhe uYouTube wakhe ni like ni subscribe please kuVezinyawo and another thing yokugqibela xolweni Vezinyawo kasicacisele man kuno to conflict apha kuphela ngonyaka ndikhenda ukuthi che ukhankasa I think i-platform rightly ba uthini uqhubeka ukhankasa khawucacise bhuti mabenze njani abantu ukuze babone uVezinyawo estage uVezinyawo unazo videos ke guys on YouTube usearch uVezinyawo uzayifumana album yakhe yokuqala ufeze uVezinyawo uzayifumana album yesibini ne-video zakhe but for now on if ufuna ubona uVezinyawo straight khawungena uYouTube ngedatha yakho uthi Vezinyawo unganxami uzawubona zonke iperformances zakhe umuntu onjani na Vezinyawo ithinto yakho no to conflict mhlobam into yami no Duke and Flick ndizoyibeka ngolophu hlobo ayikabi kho final futhi ndingekathi iyaphambili nobiyemva kodwa iqhomekeke kubantu abasibacelayo ukuthi basivotele ngoba phaka uDuke and Flick into enzekayo umuntu uyangena phayana ungena nje phaka uDuke and Flick xa ungena phayana kukhona indawo ethe message phayana kulanda wethe message wena ufika ubhale nje pha uthi Vezinyawo ushiye kanjalo nomnye uzofika ngene abhala athi futhi ke ka uthanda ngayithatha ne-link uyiposte online abantu bangene ubacele bafike babhale phayana bathi Vezinyawo so uDuke and Flick ke ngokuna usebenzela ngolohlobo yena ngoba ke ukuze sikwazi ukuqeshwa phaka uDuke and Flick kujonga ifollowers zakho ukuthi abantu abakuthandileyo into bana ungaba iphathe parcel yakula event uDuke and Flick unendlela asebenza ngazo esingazaziyo ezaziwa nguye ukuthi wonyula kanjani kodwa ke thina ke sihamba ngokwalendlela nemiqathango asinikeze yona ukuthi ukuze ube inxalenye ye-event cela abantu benze ngohlobo okanye ngabantu abadecide ukuthi hayi
le artist mayise stage siyathanda mhlawumbe kanye umsebenzi wayo umhle stage okanye siyathanda ukuyibona ise stage noba umsebenzi wayo umhlanga kodwa kokubalulekileyo ukuthi uthando lwabantu olukwenza into bana hamba oqabele stage namanye ama artist. So mina ukuthi Gwen Flick ke ukuze sikwazi basivelele phasi yacela abantu njenga nangoku nani sekwesicelo sento abantu mabangene phayana kwela khasi ka Gwen Flick then bangene phayana bangene ku message phayana original post ya Gwen Flick ngena ku message phayana uthi Vezinyawo ushiye kanjalo lo message nje uthi Vezinyawo ushiye uzofika bebaninzi nabanye abasethi beve baninzi abantu abangenileyo phayana ngokothando lwabantu kamneke ndithe ngena phayana ndabe senibona abantu sebethe Vezinyawo bendingayazi kwayilanto ndithe ndiyiqelelwa baba abantu sebebhalile phayana Vezinyawo ndithe kusithiwa efone nikawungene phasi kubona phayana ubhaliwe pha kwenzekani ngawo xa ngena hayibo seluthotho lika Vezinyawo pha mina ndibe ningakayazi lonto le. So sendithethe ukuthi ke uthando lwabantu thina siyalibonga futhi siyalibulela sibamba ngazo zibini uthando lwabantu nangendlela abantu abasiqhuba ngayo because ixesha elininzi abantu banendlela yabo yokuthanda umuntu injalo wena ungathi abantu abakuthandi kanti abantu bayakuthanda ungathi abantu bayakuthanda kanti abantu banento ngakuwe cha kushiyana indlela yokuphila nabantu ukuthi uphila nabo kanjani abantu injalo hayi bothi ngabe ndiyakusukela ucekise yaqaqaqa. So ithi lento Vezinyawo abantu mabangene original post yakwa Gwen Flick bakhwaze Vezinyawo so that nawe ubuzaba kuluhlu elikhethwayo so that ngo-August ube khona eqongeni injalo but hayi ke I don't think aniyivanga guys uVezinyawo uyazicelela uyazithoba kuni ukuqa amadolo cela ubekwa endaweni naye as artist yalapha abekwe endaweni na uzaninika lento incima kanayo. For today guys namhlanje masibonge kuVezinyawo othe wasivisitela ngexesha lakhe ebenengxaki zakhe bethu but ukwazi lo sacrifice namajita endlini nawo phesha damezol khotmanene khotmanendala hayi ke wena ke hayi man akusidingo sokuzenza nto hayi ngoba abakhona amadoda ndazi baphila zothi asisiqekisa yonke into man yabo ekugcine umuntu ongaphile isipho asimgathi ngaphandle kuphela isipho isho lento ne asibulele guys man bikuVezinyawo lobehlelana namhlanje if uyamthanda okanye ukhazekile nguye then ngicela guys noma umthanda in fact uVezinyawo pha ku Facebook uVezinyawo pha ku TikTok uVezinyawo pha khawungene usubscribe man khawungenye man uthi Vezinyawo ukumnikela abantu naye akwazi ukuqhubekeka phela life yabo ise artist sasafikayo nasi sikhalo uyibona yabo siyacela guys sinithanda kakhulu.